Ya kan nanti kan ada kriteria-kriterianya. Di situ bisa memilih. Nah, ini nih. Bisa minta yang Biro jodoh endut-endutan. Tuh, ini. Ini bagus nih. Sekali telepon Anda langsung menikah. Endutan. Ini mandraget. Eh, gua jangan sama-sama sama abang lo. Ih, cakepan abang gua daripada lu. Gantengan dia, lu mah bibirnya nggak mancung. Mengulang kata mancung. Silsilah boleh sama, tapi rasa berbeda-beda kan? Waduh. Gila, goyangan lu sampai bulet banget. Silakan. Heh, long aja. Cepetan masuk. Seneng saya. Itu ulekannya bisa bareng tiga-tiganya. Siapa dulu yang ngajarin, Bos? Saya yang ngajarin masalah ulek mengulek. Kalau ayah mau kawin, lu yang ngajarin. Sono bagiannya. Ini urusan manajer. Apa urusan yang kejer? Iya. Ini bos saya. Saya di sini. Kayak renegade ya. Oh, tuh renegade. Ini mandraget. Eh, gua jangan sama-sama sama abang lo. Ih, cakepan abang gua daripada lu. Gantengan dia, lu mah bibirnya nggak mancung. Mengulang kata mancung. Tidak boleh, oke? Soalnya sama situ kuadrat. Saya senang ini dengan kostumnya saja sudah menyerupai tahun 2004. Ini kostum pemilu soalnya ini. Iya. Warna-warni. Eh, ngomong-ngomong katanya mau ke luar negeri. Iya bos, kok bos tahu sih? Sama dong sama saya juga mau keluar. Lo luar angkasa kawin nih planet. Yang sono orang lagi ngobrol. Ngobrol. Nggak ngerti. Iya bos, saya dapat laki di pantai. Iya, ini nggak boleh ada turis sih main mepet aja. Terus gimana bos? Hitam, orang Uganda. Jangan lihat itemnya, gesekannya. Ah, itu jelas. Maksudnya kalau dia punya kredit card kan digesek-gesek keluar uang kamu bahagia. Iya. Saya kirain pakai amplas, Bos. Apaan? Pakai gesekan amplas. Lu digesek bisa pakai timbaan lu. Kayak kagak bibir lo tambah mekar. Gak apa-apa deh, kita masih Lu penuh sama bibir lo sama muka. Ya silahkan, silahkan. Iya, iya. Saya mau ke pantai dulu. Biar dapat bule juga ya bos. Mainin pasir. Oke deh. Oh, ada ubur-ubur. Kalau ada yang ngeliat jidat yang licin ya ribet urusan. Segala pura-pura nanya lah, apalah. Waduh. Nah, ini apaan ini? Oh itu biro jodoh. Biro jodoh. Biro jodoh maksudnya gimana sih? Kalau nggak punya cowok, telepon ke sini. Sini. Aduh yang bener. Jangan ngerjain gua lu. Ngapain ngerjain situ? Ini tanda orang yang belum punya pacar kemari gitu. Iya. Nyari cowok gitu. Iya. Ah, gua masih single. Gua habis bercerai sama laki gua carinya mantep. Siapa tahu dapet bule. Hah? Bulenya kalau gembel mau gua ogah. Siapa? Nomor. Halo, selamat pagi. Biro jodoh ya? Ha, betul. Di sini Oma Swati titip benih embut-embutan lolo. Iya. Mbak, kalau biro jodoh maksudnya gimana sih, Mbak? Hah? Iya, saya pengennya cowoknya tinggi. Bule-bule. Lu ngurusnya bule bulu. Lu juga dibulein bisa. Orangnya yang tinggi, terusnya hidung kemancung. Ada. Iya, orangnya baik, yang sayang sama saya dong. Jangan sayang di mulut doang. Betul. Itu kapan bisa ketemu? Ntar sore. Eh, keong laut lagi ngapain lo? Sebentar ya, Mbak. Taruh, taruh, taruh. Ada yang ganggu, ada ubur-ubur. Iya, jangan lupa ya, Mbak ya. Ntar sore ya. Ketemu di mana? Iya, di sini aja ya, Mbak. Tahu alamat saya kan? Iya. Udah Makasih ya, Mbak. taruh. Buset, Mali. Lu kagak pantas megang telepon, yang pantas megang setrum. Lagu lu, muka lu pantas kagak sinkron. Idi, gigi sirik, najis. Eh, orang lagi nelpon. Gue udah janjian sama temen gue, sama cowok gue mau dapet cowok. Beh. Eh, ini telepon kantor bukan telepon rumah lu. Lah biarin, lu rungsing lu. Ini urusan gue mau janji, gue mau dandan dulu ya. Dah. Lu biar dandan tetap aja muka lu sangar. Abis, akan tahu saya udah 2 tahun nih nganggur. Hah? Sejak itu ademu Daud. Meninggal. Iya. Jangan bilang Dut. Kalau Dut ntar pret. Iya, memang kamu ya. Nggak enak nih sendiri. Kalau ke undangan Sendiri. sendiri. Iya. Angka 1 itu lagunya. Kemana-mana sendiri. Belum kalau ada cowok-cowok yang gangguin. Kamu kan sebenarnya adiknya udah meninggal, kakaknya kan masih bisa. Enggak. Sama aja. Saya nggak mau ngulangin kesalahan yang sama. Silsilah boleh sama, tapi rasa berbeda-beda kan? Jangan gitu dong. Ya? Oh iya. Kebetulan sekarang sudah musim tentang biro jodoh. Lagi tren sekarang. Orang mencari jodoh melalui telepon. Jadi nanti telepon, datang dah orang Telkom nagih. Nah. Orang biro jodoh datang. Jodohnya? Ya nanti dari biro itu. Kok lewat situ ogah? Ya lewat mana aja sama aja. Yang penting keramas juga. Gengsi. Ya jangan lihat gengsinya. Pokoknya ya nanti mungkin coba sis Maya sama Siska. Maya. Ya Maya, boleh Maya sini. Nanti saya ke sana nggak ketemu dah. Nanti kalau dari biro jodoh orangnya gimana? Ya kan nanti kan ada kriteria-kriterianya. Di situ bisa memilih. Nah ini nih. Bisa minta yang Biro jodoh endut-endutan. Tuh ini. Ini bagus nih. Sekali telepon Anda langsung menikah. 2 kali telepon Anda cerai. Oh repot dong. Ya nanti ini nomornya bisa kamu hubungi. Saya nggak mau nelfon, terserah aja deh. Kamu gimana? Terserah aja deh. Ya udah nanti kamu mungkin malu menghadapi saya sebagai kakak ipar, kamu bisa telepon di kamar. Siska, angkat bangku bawa ke kamar. Tasnya Santi. Ya, kamu istirahat sana. Istirahatnya di kamar, jangan di peti. Kalau di peti meninggal. Iya, bawa. Itu. Ya, serobot dong. Kamu gimana? Bisanya nyerobot saya aja, nyerobot tas nggak bisa. Aduh. Sabar orang. Emang gue copet apa? Lu cuma ngomong doang supaya kepercayaan gua. Sama manajer ini. Saya lagi off. Ini kan lagi nggak kerja. Nggak boleh paksa-paksa begitu dong. Namanya orang minta tolong tuh harus ditolongin. Minta tolong kok beset. Tapi kalau nggak bisa tuh, ayo cepetan. Saya nggak mau, saya masih mau kerja, nggak mau berhenti. Gua banting mati lu nih. Kita ngulungin aja susah amat sih lu. Pak. Aduh, maaf saya ganggu, Pak. Ada apa lagi, Dek Rahman? Ada apa lagi? Nama lu ganti. Dia aja tuh bisa ngomong. Sekarang nih lu ngomong sama dia, kalau gua kan udah sering takut gua nggak dipercaya sama dia. Kamu kan lagi op. Betul, Pak. Ngapain Rahmin kemari-mari? Nah, begini, Pak. Pertama-tama saya awali dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini bukan di tempat. Mau sukses nggak? Nggak usah pakai asal. Sabar. Ntar gua ngomong sama ini nih. Nggak sukses gua garot lo. Bapak. Apa? Ada apa? Bapak manajer yang budiman. Iya. Apa kabarnya? Dalam keadaan sehat? Sehat. Alhamdulillah, begitu juga dengan saya. Kelamaan, Kil. Ini begini, Pak. Ya. Mali udah bosan kerja, Pak. Mau berhenti? Salah kabel lu, tolong. Pak, ini yang saya sebagai teman sih? si Mali. Si Mali maksudnya hari ini minta izin pulang dulu karena ada keperluan penting. Segitu aja segala. Begini, Pak. Ya. Mali mau minta izin mau pulang ke Rahmatullah secepatnya, Pak.